Saking jagat Giri Lenga, ten uning ngantos beli ngangetang titiang. Dong I Déwa saking jagat Giri Lenga. Beli, Pak Camat. Wah, beli. Yang kuat polos, Déwa. Oh, dia nika banget rasane. Nah, beli jangan, iraga sampun berjodoh ring ane. Yes. Adi matiosan tata wedana dulu kan. Wau sane wau. Alon-alon. Lirik ada hati tertarik. Bro, bekel Gianyar. Jaya. Gianyar. Aman. Apa ya, betul? Ada bagusan mana? Jadi raja dong. Iya, iya. Bagus, sampun, nang. Akeh mabaosan. Eh, nén malu. Oh, nén to. Cing, gitu mungkin, Cing. Stop, stop, stop. Stop, apa? Stop. Iraga kena lengkong, ada yang lesan ya. Raja orang sing anu. Cuman pemulung juang dah. Hah? Ada orangnya, sing orangnya. Nah, dia mah maksa aja. Nah, sehingga ya. Wih, raja sing ya. Paksa. Perkosa. Nah, sing belakangnya. Cai urusan ke kiri, eh. Ané jegég yang urusan atu ditu ngoyong malu, di bucu malu ngoyong. Oke, oke. Perkosa. Yén né, ané maperkosa panak bapa. Oh, Déwa Agung Giri Lenga, betul, betul. Nah, oh, sini ke bapa. Bang, bapa né, né, né. Nah, bapa nak bilang senengkluk. Eh, anggo bijang ada wibawan. Sakéwanten pamargi, purun maperkosa panak titiangé. Istilah pamargi seperti itu. Saya mesti jadi pancing. Bodoh, bodoh, Pak Eka. Bani sing maperkosa panak di dukuh. Nah, udah kan, panak jegég. Nyén wani-wani sing matané bilang, boleh jegég. Termasuk cok pedulu. Tadi orang sing tadi, tadi orang cok, tadi orang cai kan. Kawan yang ki dukuh lemur bangsa. Sané mangkin napi pamargin Cokor Déwa rauh mriki ring padukuh titiang. Wénten menawi arsa baos sareng titiang. Pang patut titiang ki dukuh nyawis baos Cokor Déwa. Né ngelap betul foto. Jadi ya sing mau ide aja beli, ya sing mau beli aja paksa, betul, pengen. Oke, itu betul. Oh, Bapa ki dukuh lebur gangsa. Maksud? Ih, kéné Bapa. Boya ja tiang mari perkosa. Perkosa. Anak dubrut lagi. Perkosa, anak ki dukuh, Bang. Aduh, Bang. Pokoknya gitu. Eh, dubrut, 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 eh, kalau Pokoknya. Ada lagi pergi ngasah. Jadi, mana ngomong, Lebur gangsa. Dwagung. Nika, nika, nika. Nika. Nika, nika. Menawi kliwat maten macanipun niki, ya, no. Berarti, jangan berbuat. Maksudkan, jelema, tapi mau. Duwe di jatuh aku. Mau. Ampun, mau rasa, pasti nika, pasti. Bapak apa lagi, Bapak mau nyilar? Mas, Bil, ya. Apa? Sing mau, sing carane. Iya, sing mau. Cek, ikat, tanam. Pengen apa? Cek. Halo. Ikat. Halo, cek, cek, tanam, cek, cek, cek. Cek, cek. Bapak, cek, cek. Kula pun bapak nih. Kula sekalian bapak. Mas Agung. Kene jeneng Dwagung Giri lenga, utawa lengah, utawa nak langsang. Belen jeneng tarik kelang keparo ditu. Coba kelang bapak. Cacak prayang bapak nini. Ngajane ning. Sawireh sing luwung padha was dene jane. Main untung bapa kema ka puri Swarna Dwipa. Ditu nunas prakanti. Jejeh bapa nyen ben mabalik nane main ngajak ka puri Swarna Dwipa nunas Né mapan suku dekat diacak-acak. Jadi rata ini nanti. Dwagung, datang wénten si manis, si mata lancung, lalu niki Dwagung. Masih manis orang nih. Si masem. Beli. Mangkin apa mau beli? Sapu sira ragané puniki jak mau beli. Manten ni. Beli, beli sekian dia. Beli. Mangkin, mangkin, mangkin. Apa itu jadi? Bukan maksudnya. Ke mana? Beli. Titiang adin beli. Saking jagat Giri Lenga, tolong ning ngantuk beli ngangat dong titiang. Dong I Déwa saking jagat Giri Lenga. Beli. Pak Camat. Kemudian kami tahu lah sedewa ini. Siapa kenal? Siapa lebih dari kenal? Yang kuat polos, Déwa. Bodi nika banget rasane. Yang beli janda, iraga sampun berjodoh ring alit. Sina mangkin Ring Idéolas. Yén mula Déwa kacunduk lawan beli, dot lakar marabian, beli ngidih pangampura Déwa. Ampurayang. Lawan, lawan, ida Ratu Dwagung Putra. Sira naki istri puniki, tatasan dumun. Oh, apa kéngkén? Sing dina paman Yadi uli Bojongga. Wah, serawan apa? Dwagung. Adi. Ada paling sama juga Déwa. Pang ten sangkaning Déwa nganag pajalan beli. Ampurayang. Beli lakar matulak kuala ngungsi jagat Giri di Swana. Ampurayang. Aduh, beli. Sebentar. Yes. Ada matiosan tata wedana dulu kan. Wau sané wau. Alon-alon. Lirik ada hati tertarik. Apa, Mas? Cokor jani getor. Getor-getor gagah dia. Balian di beten beli. Mau kejang dan nyulat. Ayo. Ini. Aduh, beli. Iya, ini teh. Jadi apa nih, sing ada nyaman. Ada. Ada, ada. I Déwa lakar ajak beli tangkil ring Ida Dangin Lingsir Jati. I Déwa lakar anggon beli praméswari. Sang mangko somah beli. Dari. Ulah. Oke, oke. Beli, mangkin, yang ngiring beli. I Déwa ngisinan kulitan beli. Suksma beli. Iya, manis sekali. Jadi kan pada aduh tadi gimana? Tak, makin aku lakukan beli kan gitu. Nah, I Déwa wangi. Oh, iya, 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 iya. Yang udah dipanjang. Nyanan di Subang beli alat kami keket tadi. Nah, sing dadi. Yang bagian kan, ngiring. Ngiring, ngiring, ngiring. Asik, asik. Saja. Réné lawas, ayang. Inangin mula pada baya galah cening lauk. Dinané jani, i cening suba tangkil di ajeng, di ajeng Déwa kéto masih di ajeng. Kénkén sané rasa. Aduh, beli. Pengen buang, beli. Aduh, cuma satu lagi, beli. Saya jadi dari mana kalau beli? Cening bagus. Dadi lantang tuh Déwa sanadi ngajap-ngajap. Oh, iya. Jadi pendek. Lawas Déwa ningali ka negara nunas saja. Selamat. Dadi malu Déwa. Kénkén jalan Déwa. Sadia garan Déwa matur marep kami dengan. Nggih. Sebagai kawangan titiang Ratu Jago, ring kalih Ratu Ibu Agung, ring kawangan kalima, Wéjén Sang Hyang Jawa, Déwa ngubah hasil satya. Pastika Déwa sudah mengajak. Ané jani suba ngadan cening tangkil ring ngarep. Gargita rasa kayunya. Sakéwala té. I Déwa luas nunas saja. Kadén seiring. Né dadi I Déwa nata dangan. Pun sujatiné nggih ajak I Déwa. Ring kawangan kadi mangkin titiang nénten salah. Ibu tandruk ring kawéntenan aji. Nénten wénten tios. Gumanti wantah pacang kabaos titiang. Ibu kembang. Itu masalahnya. Iya, Bu. Gawat, gawat, gawat. Nggih. Gawat, guys. Tiang iba lakar ngentuk-ngentuk kami kuburan waké. Nyén iba sujatiné? Tiang ampun raden beli ten éling ring sikian titiangé. Beli sing marasa ngelah somah cara iba. Ampura, magedi. Hah? Adi magedi, malah beli kan niman pipet ya. Eh, beli yang nyanyi beli. Tukang raos. Wah. Jadi sing Lah, cara pecorahan. Dadi sing pikayun ban aji. Di Déwa malu orang ngajak Luh Kembang. Di jani aku ajak sakit diajak aji. Aku ajak ini. Ring kawangan kadi mangkin. Mirip Déwa lali. Di paman. Jangan sekali ini gitu. Jangan. Dadi paman tangkil dadi diajak lawan tangkil. Patut pisan titiang Paman Druwé Werda ikut ring. Wénten rum jagat Ratna Dwipa dogén. Duaning sangkan ékan-ékan ipun di Paman Agung. Angkan Luh Kuning niki. Yos, okan Déwa nika ring Ratna Dwipa dua isin titiang. Ya, minteh okan lah di Ratna Dwipa. Wadah patut. Dadi mara Paman matur marang kakéné lah. Rum jagat lah itu di Ratna Dwipa, kemudian Paman sing main tangkil ke suami. Cening Ayu Déwa, ampura mudah aji, aduh hati marang kakéné. Sembah Déwa. Ring kawangan kadi mangkin duaning sampun lusuhan. Titiang sampun prasida patunduk sareng isan titiang. Sané jagi nampungin titiang pinaka dang pati ring puri Suwati. Banget titiang nunas ring aji kali ini. Mangda prasida muputang indik karya pun di wedanan. Ini sampun puput titiang gumanti matur nunas gumanti. Nah, kemarin Bang Ayu, Bang Ayu, Bang Ayu. Di sebelah atas, Bang. Sekolah ini. Lakar kadang karya abhiséka ratu. Menurut patut pelaksanaan karya. Di sebelah pun karya abhiséka ratu ada sebelah. Kalau itu aji lakar rilapah. Inggih, mengapa lu pati bengong kayak gitu? Di ini bengong. Mungkin juga. Bagus, Ayu. Ini mana? Oh, benar, benar, benar. Oke. Bumi ini. Iya, hijau kali. Sebenarnya para penonton sekalian.